Lai den cubo marakai kasih, adiak nan indak namuah. Ko teh bara kah? 2.000. Awak kayo ko teh 2.000. Eh, iyolah. Ko bisa untuak apo mah? Parkir guno 2.000 nah. Eh, badeko lah jadi urang kayo, eh. Tapi walaupun kayo bana den, nan sadakah den ndak lupo deh. Manolong urang nan paralu, lai den tolong deh. Ndak nyangko den deh, barubah iduik den jadi. Eh, kok dikana-kana sari. Makan. Ciek samba talua dadar dibuek dek urang tuo awak. Balimo mamampai. Oto den lapan. Sudah tu, den rentalan ka urang limo. Tingga tigo. Ha, nan duo ko untuak kok ado urang nan nak numpang, den numpang. Gratis numpangan. Alhamdulillah, jadi urang kayo gitu. Harato sampai di ma lah? Ndak ka dibaok mati, eh. Ya. Astagfirullahaladzim. Eh, Enja. Kok kajuik-kajuik na ayam tu, eh. Tabang ambua darah ayah dek, ah. Eh, takajuik ya? Sangkonyo ndak takajuik ya dah. Kajuik dek nyo, sakareh tu imbau, eh. Manga ayah siko ya? Wah, barasiahan oto, kalau kumuah lah oto, ah. Anek, nek kateh, nek kateh. Deh, deh. Dari ma kan tadi? Tadi dari sinan balakang. Tu ka manga kan cari ya? Oh, iyo, yo. Tadi nyo nampak si Tomek, yo. Tomek kawan, yo? Iyo. Tu? Dibaliannyo dek ayah e iPhone, yo. iPhone bara harago, 2 juta kan? Indak. Bara iPhone ko? Murah lah dek ayah. Hah? Serius? Yo, urang kayo. Iyo dong. Bara harago tu? Kalau ndak salah, 20 juta nyo, yo. 20 juta? Heeh. 10 juta kan siko sabuahnyo, Kin. Heeh. Ah, kalah. Yo, urang kayo. Ah, ayah tahu. Berarti Inja tak bali iPhone lah ka ayah, kan? Mana tahu, eh, nyo. Ah, itulah. Tapi, yo bali Inja yang harago 25. 25 juta. Tapi ado syarat, eh. Oh. Ah, Inja harus terus belajar. Ndak boleh prestasi, ndak boleh menurun. Tetap tahfiz. Ya? Iyo. Bana kah? Iyo. Eh, ya baliak ko. Beko pai malam, pai ka toko handphone paling rancak. Lah. Makasih ya, Inja pai ka rumah dulu ya. Eh, elok-elok deh. Iyo. Elok turun lah, badan gapuak lah, samo dia bola, menorek ka bawah lah. Iyo. Pintu. Ai, aduh, aduh, sa mintak urang kini. iPhone dimintak ka awak. Ibarat tarko lai ado ka agiah lalu. Dulu awak kacik-kacik sabun talepon nan tawaknyo. Ko baliak ko. Denai tacinto bungo-bungo larangan, bungo kacik kini lah kambang. Endeh, endeh. Awak pupuak dikasih sayang, awak pupuak. Nah, itu lagu tu. Pupuak dikasih sayangnyo. Ujuang-ujuang, eh. Urang juo nan mambaok, eh, nan maajak nikah. Eh, ipo tah tigonyo. Ayah, ah. Ayah, nan tu, ya. Ya. Oi, nak. Ado nan jago nio kecek an ciek, ya? Ado kanja kecek an. Ko pasti ado nan mintak-mintak lek, mah, ya. Ah, duit ko. Eh, nah, nah. Apo ah, keropok mintak-mintak kini ka ayah dek ya. Kalau kin cari ayah kan, lah ado san ka dimintak lah. Pasti. Pasti ado. Tu anak mintak lah. Sebagai anak kecil, nyo nio mintak mainan yang gadang ya, yang mahal. Mainan? Iyo. Sabanyak tu mainannyo dalam lamari. Kecil ya. Tu? Ndak ado yang gadang dah. Nio bantuak urang lah ya. Robot dah ya? Yo, robot. Tu, bara rago robot-robot nan nio? Mahal. Mahal? Iyo, mahal. Gayanya ngecek mahal. Mahal. Tu, bara? Puluhan juta lah. Tangannya bunyi, eh? Tai. Tu. Yang penting, ah, jan lupo pasan ayah. Lah, bisuak pai ka apo wak, ka Tenggeh wak deh. Bali robot gadang. Gadang ja robotnyo, jadi duo anak ayah laki-laki. Samo gadang ja badannyo, robot gapuak bali. Kalau robot gapuak, umua bara? Eh, tahu tu. Lihat je bilonyo buek urangnyo. Lah ya, makasih dia. Ha, deh. Ya, nio pai mandi lu dia. Mandi, alun mandi lah. Alun. Oh, lah, bau badan. Oh, apo? Ah, duo nan dimintak, eh. Robot sagadang inyo dimintak, eh. Duo anak dah. Laki-laki. Eh, lah ngaji-ngaji urang. Apo 6 lewat 5? Buliah minik lai magarik lai. Kama lah Firaun nyo. Ka Amerika lah bisa pai. Jankan ka Amerika, ka Singapura pun payah masuak tu ni. Ado kopik-kopik lah. Ya. Hei. Nah, ya. Sudah mandi? Alah. Alah, aku makan gulo-gulo lo, liek bara buah habih dulu tadi kah? Kalau ndak salah dari tadi ampek. Ampek, ya. Banyak kok habih gigi ni kah? Kamu ka ayah habih gigi, ya? Ya. Ado yang tanyo cek ya. Oh, tanyo lai. Mintak-mintak lah liak. Banyak pulo, Pak. 50 juta, apa daya habih 2 hari, Pak. Anu? Nyo nanyo ya. Itu? Tak mintak. Nah, tu? Ya kan, yang bunda kan suami isteri. Oh iyo, laki bini kan? Yo. Iyo, tu. Tu satu. Jadi lama laki bini ya. Apo yang baru tanyo je? Agak tahu je ya. Lah, kadang nak ya tanya. Bini tu makin sanang bini makin. Pertamo dulu surang kan, kemudian pindah kan surang kan. Tu ado kawan ja. Ado kawan ja dalam menghadapi hidup ko kan. Ado tampek baiyo dek ja. Kalau model bunda kan, ayah kan makan, ya siang makan dek bunda kan. Pakaian baju ayah dicucian dek bunda kan. Beko bunda pai sekolah, ayah antaan. Nah, kan sanang dek ja tu. Jadi, kalau ndak bisa pangarajoannyo, ado yang manolong awak. Sanang kin. Nah, tapi sabananyo kin, kalau awak manikah tu atau babini tu mah kin, itu karano ibadah. Awak bia ndak sasek awak di lua. Bararti sanang babini tu ya? Sanang kin, ndak ado model yang sabuik tadi. Mau saling maisi cek urang kini kan. Bunda ado kurang, ayah ado kurang. Jadi ko saling manutuikan tibo e kin, gitu kin. Oh, lah ngarati nyo ya? Oh iya ya. Nyo nio lo ini ya.